Khulumkha, khapangni takhuk tei bukhuk song. Kaisa sakhlaimung tei tongthokmani kok, koktwma kahamni bagwi sakhlainani bagwi ma phaimani. Takhuk tei bukhuk song norok jotono saimano, Kherengbar sak nainok chini ADC ni kaisano hospital Kherengbar CHC. Oboni bagwi koktwma kaham, thangnai 23 August o bo chwng, 19 August, 23 August chwng special surgical camp khai free chwng operation khai rwi tongo, surgical camp khai tongo. Khwna, orthat khwna 25 tarik August, 25 tarik August ni simi chini Kherengbar sak nainogo ATF, Additional Treatment Facility, chwng chengna nai tongo. Additional Treatment Facility wngkha jara chuak nwngnai, jara drug chanai, jekunu kephek chuak yakarnani muchung tongo, drug chana, chamani yakarnani muchungwi tongo, yakarwi maya, chuak nwngmani, ganja nwngmani, kubunni phekjaknai manwirok chawi bo yakarwi maya wng tongo, phiyaba yakarwi nani muchungwi tongo. Aborokni bagwi chwng Kherengbar sak nainok AIIMS Hospital, Delhi ni AIIMS Hospital bai tie up wngwi Delhi ni AIIMS Hospital chwngno Kherengbar sak nainogo tabok ATF, Additional Treatment Center chwngno khuloknani bagwi onumoti rwui borokno chwngno finance khaiwi doctor, nini counsellor, nini nurse, data entry, o bai khe chwngno sep sap rinani bagwi borok chwngno sep khai rikha. ATF center AIIMS ni hoite already phiyogwi rijakha. Khwnani simi 25 August, Sombar eba tang salni simi chini Kherengbar sak nainogo joto Tripura hasteni tongmung Tiprasarok obo hai tongmungno norok chuak rok, nini sidi, ganja, jekunu phekjaknai manwi chawi phekmani yakakna muchungwi tongo. Sori hamya wngwi tongkha, bono treatment khai rinani muchungo, borokno chwng special training ri twi phaikha AIIMS hospital o, tei chini oro Agartala bo haino borok training rikha. Ang kha khaio norok chini jara omo hai khe tong tongnai jwngjal kwchai tongnai nukhung rogo, omo hai khe bwsa ba bwsai ba takhuk ba buphayong ba bwta omo hai khe phegwi tongnai rok, borokno treatment khainani muchugo ba treatment khainani hinkhe norok chini Kherengbar sak nainogo phaidi. Khwnani simi, orthat 25 August tang sal, Sombar ni simi, Monday ni simi chini aro OPD, omo hai Additional Treatment Center ni OPD chwng chengsai rinai. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk songno o sep sapna hanani bagwi chini naharmung teibo lukurokno bahai khe sep sap ri man, aboni bagwi chwng chatiwi tongo. Obo ta kisa chini additional chini samung kaham kha khaio, chini Tiprasa omo hai khe jwngjal nukhungo kwchai tongnairok norok phaiwi sep sap na phai painai hai hinwi ang chini ADC haphangni wngwi, bubagrani wngwi, chini ADC, TTADC ni wngwi, Health Department ni khoroksa EM wngwi norokno jotono khapangni hamjakma chibai yaphari o kobokmung yapharo. Hambai.